Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia, Henrique da Costa, informa situasaun seguransa iha rai-laran ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Kuarta-feira semana ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Henrique da Costa, hala'o sorumutu ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ne'e, Komandante Henrique aprezenta situasaun seguransa PNTL iha rai-laran. Prezidente Repúblika husu atu reforsa seguransa iha área fronteira. Polísia nafatin hala'o knaar ho di'ak no hatudu profisionalizmu polísia nian. Ita informa kona-ba situasaun seguransa iha rai-laran nian, no mós progresu servisu polísia nian. Sua Exelénsia Prezidente husu para atu nune'e ita reforsa ita-nia seguransa fronteira, depois Exelénsia mós husu para atu nune'e polísia bele nafatin hala'o nia knaar ho di'ak i hatudu profisionalizmu polísia nian. Mezmu ke iha polísia ita enfrenta difikuldade lubuk ida, por ezemplu, hanesan rekursus umanus, transporte, komunikasaun, maibé ita nafatin hala'o ita-nia knaar ho rekursu ne'ebé maka ita iha. Aleinde ne'e, iha enkontru ne'e, Komisáriu Henrique da Costa mós aprezenta ba Xefe Estadu kona-ba difikuldade ne'ebé PNTL enfrenta, hanesan rekursu umanu, transporte, no mós komunikasaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.